Embaixadór Timor-Leste iha Japaun, Ilídio Ximenes, simu vizita kortezia husi Embaixadór Reinu Toga ba Japaun, Doutór Tetsuka Mangasi, hodi fahe hanoin no esperiénsia liga ho Dili International Conference kona-ba lei tasi no disputa fronteira marítima, ne'ebé sei hala'o iha loron 15 no loron 16 fulan Maiu tinan ida-ne'e. Iha biban ida-ne'e, kolega Embaixadór Tonga, Mister Tetsuka Mangisi, nia hakbesik an mai Embaixada Timor-Leste iha Japaun, i ha'u konsege fahe esperiénsia uitoan, no mós informasaun uitoan ne'ebé mak ita iha, ba nia, tanba nia mós sei ema ida ne'ebé maka reprezenta husi ninia nasaun, Tonga, atu ba tuir konferénsia internasionál ne'e. I nia, iha konversa ne'e, nia dehan katak, imi-nia esperiénsia sai sasukat i sai mós fanu ami, fanu nasaun sira seluk, atu oinsá uza UNCLOS hodi rezolve fronteira marítima ne'ebé mak sira iha, atu nune'e sira bele hahú mós diversifika sira-nia ekonomia ne'ebé mak iha rai-laran. Iha dia 15 to'o dia 16 de maio, fulan ida-ne'e, iha Dili sei hala'o konferénsia internasionál ida kona-ba tasi. I Timor sei fahe ninia esperiénsia kona-ba oinsá uza, utiliza konvensaun internasionál UNCLOS hodi rezolve disputa marítima ne'ebé mak ita iha entre Timor-Leste ho Austrália. Disputa ida-ne'e konsege ita ultrapasa i agora daudaun ne'e sai ezemplu ida ba iha mundu, para atu bele mundu mós bele halo tuir buat ne'ebé maka Timor-Leste iha. Iha reuniaun ne'e mós Embaixadór Tonga haktuir, Timor-Leste bele sai referénsia kona-ba prosesu oinsá atu rezolve fronteira marítima nian, liuhusi UNCLOS, United Nations Convention on the Law of the Sea, no tuir planu, Embaixadór Suka mós sei hola parte iha konferénsia ne'ebé sei hala'o iha tempu besik.